นรัดเข็มขัดสดับกรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องเมื่อเก็บที่เก็บของหรือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ผู้โดยสารที่จะลงที่กรุงเทพท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข 9 สายพานหมายเลข 9 และกรุณาตรวจสอบสายพานรับสัมภาระอีกครั้งหนึ่งจากจอภายในบริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารทุกท่านที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยกรุณาผ่านวิธีการตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรที่สนามบินสุวรรณภูมินี้การบินไทยและกลุ่มพันธมิตรสายการบินสตาร์ไลอน์พร้อมทั้งกัปตันชาวโรจน์และลูกเรือทุกคนขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened, your mobile phone and electronic devices off until the fasten seatbelt sign has been turned off. Please check your personal belongings and travel documents before leaving the aircraft. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Passenger getting off in Bangkok, please correct your baggage at carousel number 9. Carousel number 9. However, it is advisable to check the monitor for update baggage information. All passengers entering in the Kingdom of Thailand must clear immigration and customs at this airport. Thai Airways International and Star Alliance, together with Captain Chavalot and all the crew, would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. สวัสดีค่ะCabin crew, this afternoon.